Good morning, students. Welcome to the class again. So we are studying chapter number 5, which is money, and we have read up to now up to the point supply of money, in which we studied that supply of money means the availability of money with the people of a country, with the public of a country, and the money with the supplier is not counted in the definition of supply of money. So today we will read HOTS, which reads as follows: Who are the producers of money? Money के producers कौन हैं? तो money के producers हैं एक तो government, as I told you, and also the banking system of the country. Government money की producer कैसे है? Government भी money issue करती है. आपको पता नहीं होगा. The 1 rupee note and all the coins are issued by the Government of India, Finance Ministry of India. And the banking system is the issuer of notes. As you already know, the Central Bank of India, Reserve Bank, issues all the currencies in India. In all the currencies, you can find the signature of the governor of the Reserve Bank of India. And also, other commercial banks are also the suppliers of money. How? They are not printing any notes, they are not issuing notes, but instead commercial banks are a big supplier of money. Do you know? No. Commercial banks are supplier of money because they provide loan to the customers, they provide loan to the public, and the loans are provided in the form of demand deposit. You know what is demand deposit? Demand deposit is our savings bank account which we have in our bank, savings bank and current account bank account. Now, what commercial banks are doing? Commercial banks provide us loan, and this loan are provided in the form of demand deposit. And as I told you, demand deposit money is also counted under supply of money because we can spend it now. We can withdraw amount from our bank account and can easily spend it. And I told you in the definition, whatever is the availability of money with the people is known as supply of money. So students, the demand deposit with bank is also a part of supply of money. Remember that. So I have told you the producers of money are Government of India and the banking system of India country. Now next page is 138, measures of money supply. In India, there are 4 alternative measures of money supply, popularly known as M1, M2, M3 and M4. Of these, only M1 measure is discussed here as prescribed in the syllabus. हमारे syllabus में money supply को measure करने का बस एक ही तरीका है, that is M1. M2, M3 and M4 are given in ability zone. आप वहां पर उसको रेफरेंस के लिए पढ़ सकते हैं. Now we are reading M1 measure of money supply. According to M1 measurement, money supply includes the following components. M1 is equal to P plus DD plus OD. Money supply को कैसे कैलकुलेट करते हैं? P plus DD plus OD. C is the currency held by the public. Public के पास जितनी भी currency है कैश में, कैश फॉर्म में, वो सब मनी की सप्लाई में आएगी because we can easily spend the money we have. DD stands for demand deposit. As I have already told you, demand deposit is also a part of supply of money because we can easily withdraw the demand deposits we have in the bank. Demand deposit meaning is same, that we can demand anytime. That's why it is known as demand deposit. OD is other deposits. Other deposits include the deposits of the institutions with the Reserve Bank of India. For example, International Monetary Fund may have some deposit in RBI, and the WHO may have some deposit in RBI. Indian Bank, Indian Rupee. If they have Indian Rupee, it will also come under the supply of money because they can spend it in India. One other thing is that demand deposits are counted under money supply. Term deposits are not counted. Term deposits. What is term deposit? So have you heard fixed deposit? Yes.
that fixed deposits are known as term deposits. They are not easily withdrawable or they are not quickly withdrawable. We cannot issue checks for it, so it is not included in the definition of supply of money. Remember, fixed deposits are not included, only demand deposits are included. Demand deposits, I have told you, this is also known as checkable deposits, against which we can issue check by signing. And demand deposits are supply of money because we can withdraw them easily. Now I'm reading from the book. C refers to currency held by the public. It includes coins as well as paper notes. So you have all have understood, I think, all the coins and paper notes with the public comes under the definition of currency. Next is demand deposits. It refers to demand deposits of the people with the commercial bank. These are checkable deposits which can be withdrawn or transferred on demand. The checkable deposits, all of you know, checkable deposits, I have made it clear before also. Checkable means we can issue checks from these accounts. So all our savings bank accounts and current bank accounts are checkable deposits. Next is other deposits. As I have mentioned, other deposits here, demand deposits. It includes demand deposits with RBI of public financial institutions like National Bank for Agriculture and Rural Development. तो नाबार्ड का जो पैसा आरबीआई में जमा है as a demand deposit, this will also be counted under the supply of money because this is a institution. NABARD is not a commercial bank. Don't be confused that NABARD is a bank. NABARD is an institution which is the head of the rural credit in India. It makes policies, it takes care of the rural farmers, it suggests the government how to improve the conditions of the farmer, but it is not a bank. So whatever is the demand deposit of NABARD with Reserve Bank of India, it will also be counted under the supply of money. Understand? Next is demand deposit with RBI of foreign central banks and of the foreign government. अगर किसी फॉरेन कंट्री का सेंट्रल बैंक है तो वो क्या हमारे लिए प्रोड्यूसर है मनी का? नहीं, वो तो हमारे लिए आउटसाइडर है. अगर उनका पैसा भी आरबीआई में जमा है तो इसका मतलब उनके पास इंडियन रुपी है, वो भी हमारे सप्लाई ऑफ मनी में काउंट होगा क्योंकि उसको वो इंडिया में खर्च कर सकते हैं. नेक्स्ट इज फॉरेन गवर्नमेंट. फॉरेन गवर्नमेंट का पैसा भी अगर हमारे आरबीआई के पास जमा है तो वो भी हमारे सप्लाई ऑफ मनी में काउंट होगा बिकॉज दैट इज आल्सो कम्स अंडर द डेफिनेशन ऑफ सप्लाई ऑफ मनी. क्लियर? थर्ड इज डिमांड डिपॉजिट ऑफ इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन लाइक IMF एंड वर्ल्ड बैंक. इनका पैसा भी मनी की सप्लाई में इंक्लूड होता है क्योंकि ये लोग भी अगर इंडियन बैंक में इनका पैसा जमा है तो उसको इजीली स्पेंड कर सकते हैं इंडिया में. एंड मैंने आपको बताया जिनके पास भी इंडियन मनी है और उसको वो भारत में खर्च कर सकते हैं तो वो मनी की डेफिनेशन के अंदर आएगा. स्पेसिफिकली अदर डिपॉजिट डज नॉट इंक्लूड. अदर डिपॉजिट में क्या नहीं आता? डिपॉजिट ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ द कंट्री विद आरबीआई. गवर्नमेंट का पैसा आरबीआई के पास जमा है तो ये मनी की डेफिनेशन में, मनी की सप्लाई में नहीं आएगा क्योंकि ये तो सप्लायर का पैसा है ना. गवर्नमेंट इज द सप्लायर ऑफ मनी एंड सप्लायर ऑफ मनी के पास जो मनी है उसको हम सप्लाई ऑफ मनी में इंक्लूड नहीं करते. इसलिए गवर्नमेंट के जो डिपॉजिट्स हैं आरबीआई में वो मनी की डेफिनेशन में, सप्लाई ऑफ मनी की डेफिनेशन में नहीं आते. सेकेंड इज डिपॉजिट्स ऑफ द कंट्रीज बैंकिंग सिस्टम विद आरबीआई. कंट्रीज बैंकिंग सिस्टम मतलब जितने भी हमारे कॉमर्शियल बैंक हैं उनका जो पैसा आरबीआई में जमा है वो भी मनी की सप्लाई में नहीं आएगा क्योंकि कॉमर्शियल बैंक्स आर आल्सो सप्लायर्स ऑफ मनी और सप्लायर का पैसा सप्लाई ऑफ मनी में इंक्लूड नहीं होता. डिस्टिंक्शन में बी ड्रॉन बिटवीन ग्रॉस डिमांड डिपॉजिट एंड नेट डिमांड डिपॉजिट विद द कॉमर्शियल बैंक. ग्रॉस डिमांड डिपॉजिट इंक्लूड interbanking claims of one bank against the other. Net demand deposits do not include interbanking claims. Interbanking claims are
not a part of demand deposits of the people. Gross demand deposit and net demand deposit. डिमांड डिपॉजिट क्या है हम ये जान ही गए, कॉमर्शियल बैंक के पास जो हमारे अकाउंट होते हैं, मगर जो ग्रॉस डिमांड डिपॉजिट है उसके अंदर अगर इंटर बैंकिंग क्लेम्स भी इंक्लूड होंगे, ग्रॉस डिमांड डिपॉजिट में इंटर बैंकिंग क्लेम्स इंक्लूड होंगे। इंटर बैंकिंग क्लेम क्या होते हैं? एक बैंक का पैसा दूसरे बैंक के पास जो जमा होता है उसको बोलते हैं इंटर बैंकिंग क्लेम। और अगर आपको नेट डिमांड डिपॉजिट निकालना है तो आपको ग्रॉस डिमांड डिपॉजिट में से माइनस करना पड़ेगा इंटर बैंकिंग क्लेम्स को। So definition of net demand deposit is gross demand deposit minus interbanking claims. Because हम interbanking claim को क्यों नहीं ले रहे net demand deposit में? क्योंकि मनी सप्लाई ऑफ मनी में बैंकों का पैसा इंक्लूड नहीं होता। तो अगर एक बैंक का पैसा दूसरे बैंक में जमा है इसका मतलब वो सप्लायर का पैसा है, उसको हम इंटर बैंकिंग क्लेम कह सकते हैं। तो अगर हमें सप्लाई ऑफ मनी में जो ऐड करना है वो हमें नेट डिमांड डिपॉजिट ऐड करना है, ग्रॉस डिमांड डिपॉजिट ऐड नहीं करना, क्योंकि उसमें बैंकों का पैसा भी इंक्लूड है। दैट इज नोट ऑफ कॉशन, ओनली नेट डिमांड डिपॉजिट आर टेकन एज ए पार्ट ऑफ मनी सप्लाई। नेक्स्ट इज टर्म डिपॉजिट एंड डिमांड डिपॉजिट। टर्म डिपॉजिट आर डिफरेंट फ्रॉम डिमांड डिपॉजिट। टर्म डिपॉजिट आर ऑलवेज फॉर ए स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम, लाइक फिक्स्ड डिपॉजिट फॉर ए पीरियड ऑफ 1 year or 2 years. Term demand deposits are not for any specific period of time. I have told you earlier that term deposits are known as fixed deposits, which are opened for a specific period of time only. Second, depositors cannot withdraw money as and when needed. Money in demand deposits can be withdrawn as and when needed. Fixed deposit का पैसा आपको जब चाहिए आप निकाल नहीं सकते, जबकि डिमांड डिपॉजिट का पैसा आप जब चाहो तब निकाल सकते हो। Third is term deposits are not checkable deposits. Term deposits checkable deposit नहीं होते। What are checkable deposits? जिनके अगेंस्ट हम चेक इश्यू कर सकते हैं। हम अपनी एफडी के अगेंस्ट चेक इश्यू नहीं कर सकते। Depositors cannot sign a check against these deposits. Demand deposits are checkable deposits. Demand deposits क्या होते हैं? वो checkable deposits होते हैं। क्यों? Because these are saving account deposits and current account deposits. Depositors can sign a check and withdraw, transfer money from these accounts. इन अकाउंट से जो अकाउंट होल्डर है वो कभी भी पैसा निकाल सकता है, चेक साइन कर सकता है। ठीक है। नोट ऑफ कॉशन, इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ M1 मेजरमेंट ऑफ मनी सप्लाई, ओनली डिमांड डिपॉजिट आर कंसिडर्ड एज ए पार्ट ऑफ मनी सप्लाई, नॉट द टर्म डिपॉजिट। डिमांड डिपॉजिट इज इक्वल टू सेविंग अकाउंट डिपॉजिट प्लस current account deposit. Okay, it is enough for today. So you have to do homework. Now you can do page number 147, question number 1 and 2. Question number 1 and 2 from CBSE questions. Then open page number 148. You have to do question number 1. I think it is already done. Then you have to do question number 3. Under question number 3, you have to define M1 measurement only, because in our course there is only M1 measurement. Then question number 5. Then under miscellaneous questions 3 and 4 marks, you have to do question number 6. Then under 6 marks question you have to do question number 3. Okay, this is your homework. Have a good day. Thank you.